Nyob zoo tsoom nam tsoom txiv hab tsoom kwv tij neej tsaa phooj ywg suav dlawg. Kuv yog Nruab Cawv Muas, zoo sab nub no kuv tau rov qaab tuaj ntsib mej nyob rua huv YouTube no hab. Yog le hov nub no kuv yuav tuaj thaam me ntsis rua mej txug kuv phoo ntawv kws kuv sau txug kev thov hab kev ua tsaug nuav no na. Yog le hov kuv ntseeg has tas peb cov txiv neej los yog ua ib tug txiv neej quas yawg no yug yuav tsum paub moog thov hab txawj ua luam tsaug. Yog has tas yug ua tau le nuav lawm no tes yug yuav ua tau ib tug tuab neeg kws paab tau rua yug lub cuab lub yig zoo hab tej quas puj miv nyuas los yuav tsi txom nyem pes tsawg hab no na. Es ca kuv coj peb moog koom hab moog saib txug kev thov hab kev ua tsaug nyob rua huv cov lug kws kuv sau nyob rua huv phoo ntawv nuav. Muaj ntau ntau nyob rua huv nuav, nyob le cov lug mas kuj has ntau ntau, tab sis kuv coj mej es peb moog thaam seb seb has tau le caag qha rua mej nyob rua huv. Es peb cov txiv tsev hluas hab tej tub hluas tej, yog mej leej twg xaav kawm txug kev thov hab kev ua tsaug no los mej ho nkaag lug noog kuv huv. Hos yog mej leej twg ho xaav tau cov lug kws has ntau ntau nyob rua huv tej kev kws ua kev thov hab kev ua tsaug no los nyob rua huv phoo ntawv no muaj na. Es ca kuv coj peb moog saib hov ntawm kuv cov slide los yog cov PowerPoint no, es thaam es mej pum cov kev sau hov mej txhaj le paub has tas yog muaj le caag nyob rua huv. Ok, kev thov no mas muaj ntau ntau yaam nyob rua huv peb txuj kev ua neej ua neeg nyob. Tab sis kuv sau tau plaub yaam zoo le nuav coj lug moog rua huv kuv phoo ntawv ua kev piv txwv. Es yog has tas mej leej twg txawj ua le plaub yaam no lawm no ces txawm has tas mej yuav moog thov ua lwm yaam los mej yeej paub hab yeej keej lawm no na. Ces qhov thib ib no, no ces yog kev thov tug tuab neeg hu plig no na. Hos qhov thib ob no ces yog kev thov tug txiv neeb txiv yaig moog ua neeb ua yaig. Qhov thib peb no ces yog kev thov txiv tuam mej koob los yog cov kws yuav moog xaus tshoob xaus kug. Qhov thib plaub no ces yog kev thov tuab neeg tuaj ua dlej ua num rua lub caij kws muaj ib sab ob qeg hov no. Ces nyob rua huv phoo ntawv kws kuv sau txug kev thov hab kev ua tsaug ces muaj le nuav. Es ca kuv coj peb moog thaam seb muaj dlaab tsi nyob rua huv. Zoo le kev thov tug hu plig no ces nws muaj ob qho zoo le nuav. Qhov thib ib no ces koj hu xuv tooj moog ntsug tug tuab neeg hov thaam xwb. Yog koj paub has tas nws tsi ua cai hab nws yog ib tug tuab neeg yooj yim, koj thov hu foos xwb los nws yeej kaam no ces koj ca le hu foos moog ntsug nws thaam hab qha koj lub caij lub nyoog rua xwb ces tej zag nws yuav paub lawm. Yog le cov lug thov hab lug has hov nyob rua huv phoo ntawv muaj na, tab sis yog kuv yuav has le hov ces yuav ntau ntau ces kuv yuav tsi has txug es muab qha tas muaj le hov nyob rua huv. Ces ib ces koj hu foos moog, ob ces koj moog thov txug tsev na. Mas kev thov tug tuab neeg hu plig no mas koj tsi coj dlej coj cawv moog thov nws os. Koj tsuas yog moog ntsug nws nyob, moog txug tom nws tsev ces moog ntsug nws nyob, ntsug nws thaam has tas koj yuav thov nws moog hu plig no ces koj tsuas thaam lub caij lub nyoog taag ces koj, yog nws ho kaam lawm no ces koj ca le sawv moog ces koj moog thov ces has cov lug hov, ua le kws has hov, seb koj yuav kom nws tuaj hu plig txug dlaab tsi. Ces koj moog sawv nraag ces koj moog thov nws ces has nws, ces pe nws ib pe no na. Ces tsi xob tas nws nyob quas tsawg rua hov twg tes koj tig moog rua hov. Koj yuav tsum paub has tas nws tug xwm kaab los yog nws phaab, koj ua tsaug hov yog tsi tig moog rua nraag qhov rooj los yog tsi tig moog rua ntawm ib sab, koj yuav tsum tig ncaj ncaj ntawm qhov rooj hov rua peg koj thov nws pe nws ib pe le hov no na. Ces thaum kws nws ho tuaj hu plig taag lawm, es koj ho yuav ua nws tsaug hov no ces koj yuav tau laub ib khub cawv rua nws, cev rua nws ua ntej. Ces koj ho yuav chob ib tug nyuam ntxuag cev rua nws, ces ho muab ib lub nyuam nab ntawv ua le kws 20 nruas pom, 40 nruas pom nyob ntawm kws koj xaav muab npaum le caag. Tej hov tes luag yeej tsi taij le, tab sis nyob ntawm yug xav muab npaum le caag ces yug muab le hov. Ces yus lug ntse sab nraag no yus lug ua luam tsaug na. Ces cov kev thov hab kev ua tsaug hov no ces rua tug hu plig hov ces muaj le nuav. Es nyob rua huv kuv phoo ntawd mas kuv yeej sau ntxaug ntxaug rua huv has tas koj yuav has le caag koj yuav ua le caag ces nyob rua huv muaj na. Ces muab pav me ntsis no rua mej, vim tas yog peb yuav pav ntxaug ntxaug ces yuav ntev ntev heev le. Dhau le hov ces tsuas has txug kev kawm thov tug moos ua neeb ua yaig los yog hov, ces ua le kawm has hov muaj ob qho ib yaam nkaus hab. Ces qhov thib ib no tes tej zag yug hu moog rua nwg has tas yug xaav thov nwg tuaj moog ua neeb rua lub vas xaum vas thiv los yog nub twg. Ces yog has tas nwg kaam lawm no ces has rua nwg paub tas yog le hov tes yug yuav moog nqaa nwg cov khoom hov tuaj ua neeb. Ces muaj tej tug tes nwg yuav has tas txug nub ntawd nwg tuaj nwg le coj tuaj los tau, uas yog nwg tas kom yug moog nqaa no los yug le moog nqaa no na. Ces hov tes yog thaam xum tooj. Uas yog has tas koj moog hu txug tsev no ces thaum koj moog txug tsev ces koj moog ces ua le has hov koj tsi npaaj dlej npaaj cawv moog, koj tsuas yog coj peb tswm xyaab hab tej zag ob dlaim nyuas ntawv qhwv cov xyaab coj moog xwb. Ces moog txug ces moog nrug nwg sib thaam taag ces yog nwg has tas kaam hab ua no ces koj moog muab cov xyaab, ces nwg tas kaam hab ua no ces koj lug pe nwg ib pes thov nwg os, ok. Ces koj thov nwg, pe ib pes thov nwg, ces pe ib pes rua cov qhua neeb qhua yaig. Ces saib yog tug kws yuav tuaj saib neeb hov yog leej twg no los koj pe tau ib pes hab na, has tas nub kws hov koj yuav coj nwg tug quas yawg puab tug quas puj tuaj moog ua neeb es koj xaav kom nwg tuaj moog saib neeb hab es thov nwg hab no ces koj pe peb pes ua ke no. Mas kev pe no mas peb cov Moob nyob rua peb saab teb chaws Moos Pheeb mas peb ua le hov xwb os. Tab sis muaj tej cov Moob no mas khwm puab pe ob pes sib law hab no na. Ces puab pe ob pes ob pes le kws peb moog thov tuab neeg tuaj ua tshoob es peb pe hov no ces muab pav rua no es txawm has tas mej yog cov Moob kws mej yuav kom pe ob pes es peb tuaj txug peb tsi paub es peb pe ib pes xwb los mej xob xaav le caag. Uas yog has tas lwm cov Moob ho tuaj thov peb cov txiv neeb es puab ho tuaj pe ob pes no los mej kuj yuav le hov hab. Ua le has luas paub le caag tes ca luas ua le hov. Ces koj pe luas taag hov no ces koj muab koj cov xyaab hov coj moog hlawv tshais hov ntawm luas lub thaaj. Tes koj yuav sau luas tej pim twj neeb ces koj yog has tas tug quas yawg yog tug ua neeb no ces koj has rua tug quas puj has tas koj yuav sau nwg tug quas yawg cov pim twj neeb es koj yuav sau cov twg hab cov twg los yog kom nwg nrug koj sau no na. Ces koj sau le hov hab koj nqaa lub rooj neeb tuaj los tau. Yog muab piv txwv le tas pig kig ua es mo nuav koj moog thov ces koj nqaa tuaj los tau no. Ces nqaa tuaj txug tes koj xaav muab teeb rua es kib nyuas ntsis paaj moo rua los tau hab no. Ces kev kws moog thov neeb ces ua le hov. Dhau le hov ces thaum kws nwg yuav nce tsum ua neeb hov los yog nce rooj ua neeb hov no ces koj yuav tau muaj kev pe neeb hab na, muaj pe neeb hab. Ces rov qaab pe ib pes rua tug txiv neeb, ib pes rua qhua neeb qhua yaig, ib pes rua tug tuaj saib neeb. Ces nyob rua cov lug kws has hov los nyob rua huv kuv phoo ntawv no tes muaj nyob rua huv hab, kuv yuav tsi muab has le hov ntau ntau. Dhau le hov ces thaum kws nwg nqeg neeb lawm ne, koj tsuas yuav pe ua nwg tsaug neeb thaum nwg nqeg neeb hov lawm, koj yuav pe le caag hab no. Ces thaum hov no ces koj yuav tsum pe peb pes hab, ib pes ces ua rua ua tug txiv neeb tsaug, pes thib ob ces ua cov qhua neeb qhua yaig tsaug, pes thib peb no ces ua tug tuaj saib neeb tsaug no na. Ces koj pe le hov taag ces cov lug kws nyob rua huv los yeej tuab yaam nkaus hab tab sis ib nyuas txawv zog cov kws nwg nce thaaj neeb hab no. Ok, ces thaum kws koj ua le hov taag lawm, tsau tau mov tes yuav noj mov hov no tes yug yuav tau lug ua tsaug hab yog. Ces thaum kws yug yuav lug ua tsaug hov no ces yug hu txiv neeb hab tug saib neeb moog nyob saab peg. Ces yug lug tuaj saab nraag nuav ces yug laub ib khub cawv rua cev rua txiv neeb, chob ib tug ntxuag cev rua txiv neeb, muab ib lub nyuas nab ntawv nyob ntawm kws yug xaav has tas yug yuav muab npaum le caag rua tug txiv neeb txiv yaig. Peb cov neeb laug mas puab tsi has nqe na, tab sis Naj hnub no kuv kuj hnov has tas peb cov neeb saub mas puab has nqe hab puab has tas zoo le caag. Tab sis kuv xaav tas muab thaam rua peb cov txiv neeb txiv yaig hab yom. Tej laug ib txwm ua mas luag yeej tsi has nqe le. Yog cov tej thaaj neeb luj luj ua le neeb yaws cua pom los yog neeb tog miv nyuas pom los yog neeb lwm yaam es ua luj hov lawm mas tej zag luag yeej has ib laag ob los yog ua le hov hab os, los yog 12 laag tej hov los kuj muaj hab. Tab sis tej nyuag neeb tha ma da, neeb khu neeb saib tej hov xwb tes yeej tsi muaj yuav nqe le na. Ces ua le kws has hov no ces nyob rua huv yug lub nyuag nab ntawd hov ces nyob hov ntawm yug muab, yug xaav has tas luag tuaj kev dleb tuaj le ib ob xuab moos yug muab ntsis nqe saam tso rua luag no los yug muab ntau zog, uas yog nyob koom zej koom zog es yug xaav has tas luag tsi poob nyaj saam tso ntau tuaj no los yug muab tsawg zog los kuv xaav tas luag yuav tsi xaav le caag hab no. Ces koj luag moog ua tsaug ces koj yeej pe ib yaam nkaus hab. Qhov thib ib tes koj ua tug txiv neeb tsaug ces koj pe nwg taag, ces koj ua cov qhua neeb qhua yaig tsaug ces koj pe puab taag, ces koj ua tug tuaj saib neeb tsaug ces koj pe puab taag, ces koj ua tsaug rua cov kwv tij neej tsaa kws tuaj paab teg paab taw has le tau tsooj mov tav quas log lug rua sau lub tsuj hov, ces koj pe puab taag, los yog qhov kws pe puab no tes koj ua puab tsaug tuaj paab teg paab taw hab, ho ua puab tsaug tug kws coj dlej coj cawv coj dlaab tsi tuaj los koj ua puab tsaug tuab zag hov los tau. Ces dlhau le hov tes koj tas xyaab los tuaj rua mej no ces kev ua tsaug ces muaj npaum le hov xwb na. Es nyob rua huv kuv phoo ntawd ces kuv yeej muaj cov lug has ua tsaug hov nyob rua huv hab, tab sis kuv yuav tsi muab thaam rua no na. Kev thov tuab neeg moog xaus tshoob xaus kuv no ces ca kuv xub xub pib hov ntawm tug thoob xu tuaj moog yom. Ces muab piv txwv le kws yog yug tug tub moog coj luag ib tug ntxhais lug lawm, es yug yuav thov ib tug kwv tij moog thoob xu no ces ua le kws has hov muaj ob qho hab. Qhov thib ib koj hu foos moog xwb los tau. Ces koj hu foos moog ces koj has rua nwg tas, kuv tug tub moog coj puab tug ntxhais zoo le nuav, hu le nuav lug moog, yuav ua quas puj lawm es xaav thov koj moog thoob xu rua nam txiv tau ub no na yom. Ces yog tas yug nyob ib qho dleb lawm no tes yug tas koj tej nyaj moog thoob xu hab luam yeeb tej hov no ces koj muab koj le, kuv tau tuaj ntsib koj ces kuv le muab kuv le rua koj, es thov koj moog paab moog thoob xu na no ces tej zag nwg ca le moog npaaj le hov moog lawm. Huv yog has tas yug nyob koom zej koom zog es yug moog thov txug vaaj txug tsev no los kev moog thoob xu no ces yug tsi npaaj dlej npaaj cawv moog los tau na. Koj moog nrug nwg thaam thaam ces has tas koj tug tub npe hu le nuav moog coj puab tod nam txiv tod tug ntxhais npe hu le nuav lug lawm es koj xaav kom nwg tuaj moog thoob xu, tuaj moog qha nam qha txiv paub kom puab tsi txhob ntshav puab tug ntxhais no ces yog nwg kaaj no tes koj moog sawv tuaj ntsaag los yog pe nwg ib pe, ob pe os, kev kws has tshoob has kuv na ces koj moog has cov lug kws has tas koj xaav kom nwg moog thoob xu hov le caag. Ces nyob rua huv phoo ntawd los kuv muaj sau nyob rua huv kom kuv yuav tsi has ntxaws ntxaws los hov. Ces koj pe nwg ob pe ces yog koj moog los hov tes koj npaaj nyaj npaaj luam yeeb moog rua nwg tib si, ces kom nwg moog thoob xu ces koj ntshav ib tug ua nwg khub hab no. Kev kws moog thoob xu tej nuav no ces yuav tsum muaj khub moog na, es ua le has hov muaj pov thawj has tas yug moog tod yug has le caag hab. Ces dlhau los hov tes yug moog thoob xu no, ces moog thoob xu los yog ua le hov ces thaum kws yug moog thoob xu hov yug yuav npaaj ua le caag coj moog no ces yug yuav npaaj nyaj qho me ntsis, zoo le peb cov naj nub ua no tes kws yog 360 sub los yog 300 nkaus, 300 nkaus. Koj coj 100 ua nam lub qai, 100 ua txiv lub qai, ces 60 rua ntaus ntsab tsi paub faib no, ces 20 rua lub xuv, 20 rua tug tuaj txais tshoob, ces yog 300 no na. Ces koj coj moog ces koj ntsuab luam yeeb hab ub no los hov taag tes koj los hov. Ces nyob rua huv kev kws moog thoob xu hov tes yeej sau ntxaws ntxaws nyob rua huv lawm, yog leej twg tau phau ntawv no tes nwg yeej paub lawm no na. Ces dhau qhov kev mus thoob xu hov no ces nuav yog kev kws thov txiv tuam mej koob hab cov tuab neeg moog xaus tshoob xaus kus hov no na. Ces kev thov txiv tuam mej koob hab cov moog xaus tshoob xaus kus hov, yog koj paub has tas tug txiv tuam mej koob hov ua le nqai ib no koj hu xum tooj moos. Yog koj paub has tas nwg tsis ua nyuaj no ces koj hu xum tooj moos xwb los tau. Koj has qha rua nwg paub has tas koj tug tub mus coj tau luas tug ntxhais lug lawm es xaav kom nwg tuaj ua txiv tuam mej koob rua lub as thiv tom ntej no yuav moog xaus tshoob xaus kus, es kom nwg muaj dlej muaj num los kom nwg txhob moog hab muaj laj muaj kaam los nwg nyob lug moog paab koj no ces yog has tas nwg kaam lawm no ces koj ca le. Ces thaum kws nwg tuaj txug no ces koj laub ib lub cawv cev rua nwg, los yog ib khub cawv no cev rua nwg has tas xaav thov nwg tuaj ua txiv tuam mej koob, los yog luas tug ntxhais, luas tug tub tuaj yuav yug tug ntxhais ces xaav kom nwg tuaj ua yug tug txiv tuam mej koob huv tsev no na. Ces nyob rua huv los kuj muaj cov lug kws sau has tas koj yuav has le caag. Ces koj has le hov rua luas xwb tes ib plag txug caij ces koj le mam ua lwm yaam. Dhau le hov nqai ob moog yog koj moog thov txug vaaj txug tsev no ces koj yuav tsum npaaj cawv hab npaaj plaub lub khob moog no na. Ces koj moog txug tom nwg tsev ces moog nrug nwg thaam taag has tas koj tug tub moog coj nwg tug ntxhais lug moog, coj luas tug ntxhais lug txug tsev lawm es xaav kom nwg tuaj moog ua txiv tuam mej koob no ces qha cov noob nyoog hov taag rua tes yog nwg paub lawm ces yug nqus ib lub rooj rua ntawm hauv taag, ces yug hu nwg lug moog nyob saab peg, ces yug lug nyob quas tsawg saab nraag no, laub ib khub cawv rua nwg, laub ib khub cawv rua yug, ces yug has nwg tas hau, hau wb lwm cawv tsaav muaj dlaab tsi le mam thaam no ces yog has tas nwg kaam hau cawv lawm no ces yug hau ib leeg ib lwm cawv, ces rov qaab teev dlua ces le mam rov qaab has. Ces has cov lug los has tuab yaam le puas taag. Kuv has hov has tas yug tug tub moog coj tau luas tug ntxhais lawm es xaav kom nwg ua txiv tuam mej koob moog xaus tshoob xaus kus no ces yog tas nwg tsis muaj dlaab tsi es nwg kaam no ces nwg teb yug. Ces thaum kws nwg teb yug taag lawm no tes yug le mam moog ntseg nraag ces yug le mam moog has cov lug no na. Ces moog has cov lug kws has tas yuav vaam nwg moog ua txiv tuam mej koob moog xaus tshoob xaus kus hov. Ces nyob rua huv los muaj cov lug kws qha kom yug has le caag nyob rua nuav hab. Ces yug pe kag ob pes no na. Ces yug pe taag tes yug lug tsev. Ces thaum kws nwg tuaj tes yug tsis laub cawv lawm vim tas yug tub moog thov taag nyob tom vaaj tom tsev lawm. Ces thaum kws ua le hov taag lawm no tes peb, yog has tas yug tug tub coj luas tug ntxhais lug lawm tes peb yuav noj ib pluag mov tsaaj qhua sawv kev hab. Ces thaum kws yug noj mov tsaaj qhua sawv kev hov tes yug hu txiv tuam mej koob lug nyob peg, tub phij laaj, tub tsis ntsaa, nam tais ntsuab puab lug nyob peg ces yug yuav lug has lug ua puab tsaug no na yog. Ces yug thaum puab lug nce rooj hov, tes yog has tas yug qua ntxhais no ces yug yuav lug moog ua tsaug txhwj tub yug no na. Ces ua tsaug txhwj tub yug, ces yug yuav lug hu yug tug txiv txum mej koob hab cov yawm txoos lauj, nug tij lauj, nam txiv dlaab lauj, cov qhua txwj qhua laug hab txwv tshwj kaab lauj, ob tug tub tim pheej lauj, puab cov kws ua dlej ua num ho lug nyob saab peg, ces yug lug ua puab tsaug tso dlej tso num rua puab no na. Ces yug haus plaub lub cawv thaum kws yug txhij tub yug hov. Ces thaum yug tso tub yug hov los yug lug haus cawv tuab yaam nkaus plaub lub hab. Hab nyob rua huv ces muaj ib zaaj tshoob tso tub yug hab no na. Ces muab pav le hov txug kev qua ntxhais, uas yog kev ua mej koob tsaug kws moog hov no ces yug puab nce tsum hov tes yug chob puab ib leeg tug ntxuag. Cov kws kuv nyuam has taag hov los ua ntej koj yuav ua hov tes koj yeej tsaws puab ib leeg ib khub cawv, chob puab ib leeg ib tug ntxuag ces koj le mam lug ua cov puas taag kuv has na. Uas yog pluag mov kws puab yuav moog xaus tshoob xaus kus hov es yug noj hov no los yug yeej tsaws puab ib leeg ib khub cawv hab chob puab ib leeg ib tug ntxuag rua ces yug le mam moog nres nraag has, has taag ces yug le pe puab no. Ces ua los pe puab taag tes hau cawv, ces kuj muaj plaub lub cawv li kws has hov hab xwb ib lub ces ua raug thov dlaag zug, ib lub ces cob khoom, ib lub lawv rooj, ib lub tes tso dlej tso num rua puab los hov na yom. Ces muab pav le nuav, tej zag peb cov kws yuav haus ntau ntau lub los muaj tab sis kuv muab pav le nuav rua peb es kom peb ho paub siv los hov yog mej ho ua tau le hov xwb haj yam zoo. Ho dhau le hov, thaum kws mej koob puab moog ua raug taag, moog ua tshoob ua kos taag los los, peb ua raug tam mej koob los yog ua raug ua mej koob raug no los peb ua tuab yaam le kws peb tso tub yug hov hab xwb. Tab sis cov lug kws has txug kev tam mej koob hab ua raug txum mej koob tso tub yug hov ces kuj txawv qhov me ntsis lub npe no na. Ces kuj muaj ib zaaj has kws tam mej koob, ua mej koob raug puab moog xaus tshoob xaus kos lug hab no. Ces nyob rua huv cov kev thov kev ua raug kws xaus tshoob xaus kos hov ces muaj le hov hab no na. Ces dhau le hov lug moog rua ib sab ob qeg na. Ces ib sab ob qeg no ces kev thov cov hauv dlej hauv num ces hu xuv tooj moog hab xwb los tau. Ib co ces koj hu xuv tooj moog le kws cov kuv has puas taag, koj hu xuv tooj moog tes koj has tas koj tug txheeb tug ze los yog tug tuab neeg kws tso yus tseg hov yog leej twg lawm tso suav dlawg tseg, es yuav vaam khom kom tug tuab neeg hov tuaj paab yus ua qhov dlej qhov num hu le nuav. Es yog tas nwg kaam lawm no ces hnub kws nwg tuaj txug hov no ces yus yuav tau laub ib lub cawv cev rua nwg los yog yus yeej coj nwg moog thov hab los mas. Ces ua le hov, ho yog qhov thib ob es koj moog thov txug vaaj txug tsev no ces koj yuav tau npaaj dlej npaaj cawv moog na, npaaj dlej npaaj cawv moog, nrug koj nqaa plaub lub khob hab los tau. Yaav thaum ub kuv pib sau cov ntawv nuav xyoo 2010 hov, kuv moog xam phaj peb cov laug mas puab has tas kev ib sab ob qeg no ces koj siv ib lub khob xwb no. Tab sis tam sim nuav suav dlawg ho siv ob lub khob lawm hab no ces kuj tsi paub has tas yog suav dlawg muab tham tham es yog le caag lawm. Ces yog koj moog thov txug tsev no ces koj moog txug tes koj moog has lug, moog nqug ib lub rooj rua ntawm hauv taag, ces hu yawm kws koj thov hov moog nyob rua saab peg, ces koj lug nyob saab nraag nuav. Ces yog ua le kws yaav thaum kws ub no ces ua le has hov laub ib lub cawv rua nwg, laub ib lub cawv rua yug. Ces yug has rua nwg tas haus ib lwm cawv tsaiv muaj dlaab tsi le thaam no ces yog nwg kaam haus no ces yug haus ib lwm cawv tsaiv. Uas yog nwg tsi kaam haus no ces yug ca le thaam kag has tas yog koj tsi kaam haus lub cawv hov no ces haus lub nuav. Lub nuav yog lub kws peb muaj ib tug noj tsi qaab nyob tsi zoo es yog lub nyuas cawv fis moo tu sab los yog fis moo tuag, haus lub nuav tsaiv no ces yog has tas nwg kaam lawm no los haus, uas nwg tsi kaam nwg tas muaj dlaab tsi los thaam tsaiv no los yug ca le thaam xwb na. Ces yug thaam tes yug has tas yug muaj ib tug tuab neeg tso yug tseg lawm es yug yuav vaam khom nwg tuaj moog ua qhov hauj lwm zoo le nuav, es kom nwg tso dlej tso kaam ca tso laj tso teb tseg es moog paab yug no na. Ces seb nwg teb le caag, nwg teb taag es yog nwg kaam lawm no ces yug moog ntseg sab nraag tes yug le has no na. Ces koj has taag ces koj pe nwg taag ib pes xwb os, ib sab ob qeg na ces koj pe ib pes xwb, ces koj ca le lawm no. Ces kev kws moog thov txug tsev ces koj ua le hov, ces npaaj dlej npaaj cawv moog. Hu yog thov cov hauv dlej hauv num luj zoo le kws nas txiv dlaab luj, yawm xeev yawm txwj laug luj, coj xais luj no ces koj npaaj ib qho ntxuag moog hab os, koj npaaj ib qho ntxuag moog hab es koj moog ces koj ua le kws has hov yog koj npaaj ntxuag moog ces koj laub ib lub cawv taag ces chob ib tug ntxuag rua luas ces koj le mam nrug luas thaam no na. Ces moo tu sab ces has le hov. Ho dhau le hov no ces nyob rua huv phoo ntawv los muaj qhov kev kws qha txug fis moo tu sab rua kev neej kev tsaav kev txheeb kev ze hab yog zoo le tej maum phauj lauj los yog tej maum vauv lauj, ntxhais vauv lauj, ntxhais vauv kwv lauj tej hov ces muaj cov kws fi moo tus sab hov hab. Ces yog hauv dlej hauv num no ces thaum kws yug thov tau luas tuaj li hov taag lawm no ces cov kws muaj khub zoo li kws kaav xwb no ces yug muab luas coj lug moog sib phim kom luas paub tas luas tug khub yog leej twg es luas ho zoo sib khaiv ua hauj lwm no. Ces yug muab luas kaav xwm sib phim, muab tshwj kaab sib phim, muab txiv txag sib phim, muab nas ua mov sib phim, muab tej ntxuag neeg sib phim, muab cov kws muaj khub muaj khub no ces yug muab luas sib phim na. Ces cov lug kws has kws kev sib phim hov ces muaj nyob tib si rau huv cov phoo ntawv hov es has tas mej phim tug twg mej yuav has cov lug zoo li caag no ces nyob rau huv hab no. Ok, ces dhau lawm hov no ces has txug kev ua rau tshav ntuj los muaj nyob rau huv phoo ntawv no. Has txug kev ua rau rua cov qhua ua tuaj es yug coj ib tug qhua kws luas ua qhua tuaj hov moog ua rau no los qha rua yug nyob rau huv. Hos yug yog ib tug qhua es yug yuav teb cov tub cov kiv hov, puab cov lug ua rau li caag no los muaj nyob rau huv. Ces naj nub no peb cov hlua ces peb yeej tsi paub teb luas li moog tes luas muab pe yug ces yug tsi paub has dlaab tsi, tab sis muaj ib co lug teb li hov hab no. Dhau lawm hov, ua rau rua lub cawv kws luas ua qhua tuaj es luas muab laub rua yug hov hab no na, ces yug cov huv tsev los yog leej twg cov qhua tuaj puab laub puab lub cawv hov rua yug haus no ces yug yuav ua luas raug hab ua ntej yug haus no na. Ces ua raug rua lub cawv xyom cuab muab lug ua yug raug hab no na. Ces yog has tas yug muab ib lub rua luas es luas ua yug raug taag, luas haus yug lub es luas muab ib lub rov rua yug no ces yug yuav ua luas raug li caag hab no ces muaj nyob rua huv no hab na. Ces yug yog ib tug kis cob tshav ntuj no ces yug yuav tsum paub cov no hab no. Ok. Ces dhau lawm hov no ces nuav yog kev ua raug mo, yog ces muaj nyob rua huv kuj muaj sau kev ua raug mo hab, zoo li kws rua thaaj kub txiv tuam pem yov sim lauj, los yog nyaaj cawm txiv dlaab laug lauj, los yawm xeev yawm txij laug, cov xov pis txiv dlaab laug lauj, thawj thawv lwm thawv xaab thawv xwm thawv maum vauv ntxhais vauv txiv qeej hab kev zej kev zog ces yug muaj kev ua raug zoo li nuav rua thaum ua raug mo hov. Tes kuj qha has tas yug yuav ua raug li caag nyob rua huv phoo ntawv hov hab, kuj muaj li hov es yog leej twg paub ua tej yaam zoo nuav tes yuav ua tau zoo lawm hab na. Ok, ces dhau lawm hov tes nuav yog thaum kws tso plig na. Thaum kws yug yuav tso plig hov tes yug yuav hu rua cov hauv dlej hauv num kws thaum lub nteeg puab tuaj saum kaum puab tej qub dlej qub num. Ces thawj thawj kauj ruam kws peb hu hov no tes yog peb xub xub moog thov kom tau tug nqaa vaab, yog nqaa vaab hov ua ntej, moog thov hab moog thov tug nqaa vaab hov ua ntej, ces hab ho moog thov tug tuaj tuam txaaj na. Ces muab ob tug no tham ua ntej, zoo li nqai peb hab nqai plaub, ces moog thov tau ob tug, ob tug kaam lawm no ces thaum kws tuaj txug ntawm qhov chaw kws yug yuav tso plig hov tes yug li mam ua li nqai number ib no. Ces nqai number ib no tes yug xub xub hu ob tug kaav xwm lug nyob rua saab peg, ces yug cov tub yeej ncuab lug nyob rua saab nraag, tes yug lug chob puab ib tug ntxuag, raws puab ib khub cawv ua ntej ces chob puab ib tug ntxuag, ces yug has rua puab has tas, hnub no yug coj tug plig hov rov qaab lug raws kauj vaab kauj chaav, es thov puab rov qaab tuaj saum kaum puab tej qub dlej qub num, es yug yuav tso dlej tso num rua puab no na yog. Ces yug thov hab ua ob tug tsaug taag, ces yug muab phoo ntawv kws muaj cov hauv dlej hauv num hov rua ob tug, es suab ob tug txhaj le paub has tas cov hauv dlej hauv num hov leej twg yog leej twg, ces ob tug txhaj le moog coj puab rov qaab lug moog thov tso dlej tso num rua puab tuaj saum kaum qub dlej qub num no na. Ces thaum no tes yog kaav xwm ua lawm os, tes kaav xwm le mam saib huv phoo ntawv ces le mam moog nrhav cov tuab neeg ua hauj lwm no tes le mam lug moog ua lawm. Dhau lawm hov tes kaav xwm le mam rua moog hu ob tug, tug nqaa vaab yog lug moog thov hab. Ces qhov kws kuv has thov puas taag mas Yus yog tsev yeej ncuab ces yus xub xub mus thov ua ntej kom nws kam tuaj na. Ces thaum kws tuaj txug tod tes kaav xwm moog hu nws lug thov, lug tas nws tuaj ua nqaa vaab tes thov nws no. Thov lawm hov tes kaav xwm ho moog hu ob tug tub tuam txaaj lug sib phim hab lug thov hab. Dhau lawm hov tes muab cov ob tug tuam txaaj lug sib phim ces cov nuav yog muaj le nuav nyob rau nuav na. Ces tej dlej tej num nuav zoo le kws yooj yooj yim tab sis kuj ntau kawg le hab. Es yog peb yog ib tug txiv tsev peb paub le nuav tes tej zag peb yuav ua tau zoo hab na. Ces dhau lawm hov tes nyob rau huv phoo ntawv nuav los kuj muaj has txug kev ua tsaug tshav ntuj los yog nyaj tshav ntuj tej hov, los yog kev ua tsaug sub. Ces ua tsaug sub nuav tes peb ua rau tug cuab tsaav los cov txiv cuab tsaav, los mus rau cov nqaa vaab los tug nqaa vaab, ob tug tuam txaaj, kaav xwm tej hov. Thaum kaav xwm ho lug ua tsaug lawm no los ib tug ho mus ua puab tsaug. Ces dhau lawm hov tes lug mus ua rau cov hauv dlej hauv num tsaug, hab ua taag nrho rau kev zej kev zog tsaug. Ces cov nuav ces yog cov kws yug ua tsaug tso plig su hov na. Es muab tham le nuav rau peb cov ua txiv tsev paub, yog mej tub txawj txawj ua tej nuav lawm los haj yam zoo. Yog le ntawd kuv tub coj mej moog koom nrug kev sib tham has tas nyob rau huv kuv phoo ntawv hov ho muaj cov ntsab lug zoo le caag no ces mej tub pum hab paub has tas nyob rau huv cov kws kuv muab ua piv txwv huv yog muaj le caag rau le caag lawm. Es kuv ntseeg tau has tas yog peb cov txiv tsev hluas hab cov tub hluas kws mej tsis muaj txiv lawm es mej txawj moog thov luas hab ua luas tsaug zoo le nuav no ces mej toob kas luas ua dlaab tsi los luas yuav muaj sab paab mej lawm na. Vim has tas tej laug has tas yog tsis thov no tes yog tuab neeg zug xwb, tab sis yog yus thov no tes yog nyaj kub zug lawm no na yog. Ces yog has tas peb txawj moog thov hab txawj ua luas tsaug le nuav lawm no ces kuv ntseeg tau has tas peb yuav ua tau ib tug txiv neej los yog ib tug tuab neeg lawm, los yog tuab neeg quas yawg lawm no na. Es muab tham le nuav rau peb cov ua nam ua txiv hab mej, es saib yog qhov twg ho zoo lawm no los khaws coj moog siv, qhov twg txaus ntxiv hab toob kas ntxiv tej no los ho ntxiv rua es kom tau coj moog siv no na. Los hov xwb, ua tsaug ntau.